Pertanyaan yang pertama, Pak Ustaz, ada satu hadis yang saya dengar. Saya ingin mendapat pencerahan. Sahihkah hadis ini? Atau dhaif? Atau palsu? Hadis itu berbunyi begini, Pak Ustaz. Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak tarik ilmu dari manusia secara tiba-tiba. Tetapi cara Allah menarik ilmu dari muka bumi adalah dengan mematikan ulama. Sehingga apabila sampai ketika para ulama, orang yang alim itu sudah tiada, semuanya meninggal dunia, lalu manusia akan ambil untuk jadi imam mereka, leader mereka, pemimpin mereka dari kalangan orang-orang jahil. Oleh sebab itu, pemimpin yang diangkat dari kalangan orang yang jahil itu, yang tidak ada ilmu, bila ditanya, lalu mereka memberi fatwa, mereka sesat dan mereka menyesatkan orang lain. Bunyi hadis itu begini: Innallaha la yakbidul ilma intiza'an yantazi'uhu minan nas, walakin yakbidul ilma biqabdil ulama, hatta idza lam yatruk aliman ittakhadhan nasu ru'usan juhala fasu'ilu fa'aftau bighairi ilmin fadallu wa adallu. Terjemahannya sekali lagi, Allah tidak tarik ilmu dari manusia secara tiba-tiba. Tiba-tiba manusia semua lupa, tak ada ilmu. Bukan. Tapi cara Allah menarik ilmu dari manusia dengan mematikan ulama, orang-orang alim. Sehingga bila orang alim sudah habis mati, lalu manusia pakat-pakat angkat pemimpin mereka, imam mereka, orang-orang yang jahil. Akhirnya orang-orang yang jahil itu sesat. Dia menyesatkan orang ramai. Pertama, Ustaz tidak beritahu hadis ini sahih, termasuk ranking paling tinggi, muttafaqun alaih, diriwayatkan bersama oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim. Sahih. Lalu ditanya, apa makna orang alim? Allah tidak menarik ilmu dari manusia, dari dada mereka sehingga mereka lupa? Tak. Cara Allah menarik ilmu dari atas muka bumi dengan mematikan ulama. Nah, siapa ulama? Kita tadi dah jelaskan. Orang alim, orang yang banyak tahu Al-Quran, orang yang banyak tahu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ambil satu-satu. Imam Abu Hanifah, Imam Malik,
Imam Syafi'i, Imam Ahmad Ibnu Hanbal. Zaman moden ini, Allah ambil Ibnu Taimiyah, Allah ambil Ibnul Qayyim, Allah ambil ulama-ulama besar, Syekh bin Baz, Syekh Fauzan Al-Fauzan masih hidup, Syekh Saleh Al-Utsaimin telah meninggal dunia. Syekh ini termasuk kibarul ulama, ulama-ulama besar di Timur Tengah. Syekh Ramadan Al-Buti, Profesor Dr. Az-Zuhaili, Imam Ibn Kathir, Imam Al-Maraghi, semuanya pakar-pakar tafsir dan pakar-pakar hadis. Meninggal. Dan kita baru dikejutkan tadi malam meninggal Al-Fadil Ustaz Rasul Dahari, salah satu atau salah seorang pengembang sunnah di Asia Tenggara. Berasal dari Singapura, kemudian hijrah ke Malaysia, duduk di Johor, meninggal dunia. Itu di antara cara Allah tidak menarik ilmu dari atas muka bumi. Yang bercakap ini juga tak lama lagi akan meninggal. Wajib dan pasti. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Tiap-tiap yang bernyawa mesti mati. Satu demi satu. Yes. Itu makna Allah menarik ilmu dari atas muka bumi. Bukan dengan cara melupakan kita. Nah. Iaitu dengan tarik, panggil ke pangkuannya. Satu demi satu. Ustaz ini akan meninggal. Ustaz ini akan meninggal. Orang alim ini akan meninggal. Itu sebabnya Ustaz gunakan istilah cari ilmu, tambah ilmu sebelum terlambat. Okey. Pertanyaan yang kedua, Pak Ustaz. Sekarang ini sedang tular dalam WhatsApp bahawa kewajiban korban ini Ustaz bacakan ya. Bunyi pertanyaannya. Setiap dari kita adalah Ibrahim. Ini sempena Nabi Ibrahim dengan syariat korban. Disuruh menyembelih anaknya Ismail. Lalu sedang tular ini dengan kata-kata setiap dari kita adalah Ibrahim. Dan Ibrahim memiliki Ismail. Ismail itu anaknya. Sebagaimana Ismail itu milik Ibrahim, anak Ibrahim, kita juga, kalau kedudukan kita sebagai Ibrahim, juga punya anak yang kedudukannya seperti Ismail. Dan Ismail itu barangkali harta kita. Ismail itu mungkin kerja kita, kerjaya. Ismail mungkin kedudukan dan pangkat kita. Ismail mungkin seseorang yang sangat kita sayangi. Isteri, anak-anak, ibu bapa. Ismail mungkin sesuatu yang kita sangat sayangi dan pertahankan di dunia ini.
sama ada harta, pangkat, pasangan hidup, anak-anak, semua itu kita miliki. Anugerah ilahi. Oleh sebab itu, kata-kata selanjutnya yang ditularkan, Ibrahim tidak diperintah oleh Allah untuk membunuh Ismail. Ibrahim tidak diperintahkan oleh Allah untuk menyembelih Ismail. Ismail anaknya. Ibrahim hanya diminta oleh Allah untuk membunuh rasa pemilikan terhadap anaknya Ismail, yang hakikatnya semua adalah milik Allah. Jadi yang ditanya tadi ini berkaitan dengan kata-kata tersebut. Hadirin dan hadirat, komen Ustaz. Ustaz dah jelaskan dalam kuliah subuh minggu lalu. Bahawa Ibrahim bermimpi pada suatu malam agar menyembelih anaknya. Lalu pada sebelah pagi Ibrahim sampaikan hasil mimpinya kepada anaknya Ismail, yang ketika itu satu-satunya anak beliau. Ishak belum lahir. Dan karena mimpi para rasul, para nabi adalah wahyu, pasti bukan mimpi kita. Mimpi kita ada 3 kemungkinan. Mungkin dari Allah, mungkin dari syaitan, mungkin permainan tidur. Ibrahim tidak ragu-ragu menyampaikan kepada anaknya, "Wahai anakku Ismail, aku dapat perintah melalui mimpi akan menyembelihmu." Ismail jawab, "Ya abati fa'al ma tu'mar, satajiduni insyaallah minas sabirin." Kisah ini terdapat di dalam surah Al-Mujadalah. Jawaban Ismail, "Wahai ayahanda, laksanakan perintah Allah untuk menyembelihku. Laksanakan. Ayahanda dapati. Ayahanda akan dapati anak anda sabar menghadapinya." Begitu hebat iman Ibrahim agar menyembelih anaknya. Begitu tinggi iman anaknya, silakan ayah, sembelihlah. Jadi sampai mengatakan Allah tidak suruh Ibrahim itu sembelih anaknya pun tak kena juga. Sebab kita dalam ilmu tafsir mesti mengartikan Al-Quran apa adanya. Kalau Allah suruh begitu, suruh begitu. Adapun tentang hikmah rahasia di balik itu baru bab tafsiran. Ada tafsir harfiah, ada tafsir maknawiyah. Tidak salah juga kita artikan seolah-olah memberi suatu gambaran apa saja yang kita miliki dan kita sayangi, korbankanlah. Di situ baru datangnya istilah korban. Korbankanlah hartamu, korbankanlah kedudukanmu, korbankanlah pangkatmu, korbankanlah masamu, semata-mata mengharap redha Allah. Korbankan tidurmu, korbankan rehatmu, korbankan rileksmu,
berusahalah sungguh-sungguh. Tak salah. Tapi sampai menafikan sebenarnya Allah tidak suruh sembelih Ismail itu tak kena juga. Wallahu a'lam. Itu pandangan Ustaz. Terakhir, Pak Ustaz, mohon pencerahan. Hari ini hari Khamis. Boleh tak kita puasa sunat? Hadirin dan hadirat, Nabi memang galakkan sangat berpuasa setiap minggu Senin dan Khamis. Tetapi Khamis hari ini adalah hari terakhir daripada hari-hari tasyrik. Hari tasyrik adalah 11, 12 dan 13. Kalau 10 yang lalu hari Isnin itu Idul Adha. Hari Selasa, Rabu dan Khamis hari tasyrik. Kita diharamkan oleh Rasulullah puasa 5 hari dalam setahun. 1 Syawal Idul Fitri. 10 Zulhijjah Idul Adha. 11, 12, 13 itu hari tasyrik. Nah, karena hari Khamis ini hari tasyrik, haram berpuasa. Sebagaimana kita jelaskan semalam, dia termasuk hari-hari putih. Walaupun hari putih, namun tetap jangan berpuasa pada 13 Zulhijjah. Ini dulu yang dapat Ustaz sampaikan, mudah-mudahan berguna. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana zidna ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Ya Allah, tambah-tambahkanlah untuk kami ilmu yang bermanfaat, rezeki yang baik, halal lagi diberkati, serta amal yang diterima. Kami dimaklumkan ya Allah bahawa syarat amal yang diterima ada 3. Pelakunya mesti Muslim. Allah tak terima amal baik macam manapun dari orang kafir. Yang kedua, Muslim tersebut mesti ikhlas lillahi ta'ala. Tidak boleh berbuat syirik. Dan yang ketiga, syarat amal yang diterima, amal ibadat itu mesti ikut cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inilah sebenarnya rahasia di dalam 2 kalimah syahadat yang mengawali rukun Islam yang 5. Salat, puasa, zakat, haji. Tidak akan diterima kalau tidak memenuhi 3 syarat. Pertama, Islam, iaitu setelah kami mengucap 2 kalimah syahadat. Yang kedua, ikhlas, tersirat di dalam asyhadu an la ilaha illallah dan ikut cara Nabi, tersirat di dalam wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sebagaimana juga tersirat di dalam ibadah salat yang boleh membawa kejayaan, sebagaimana yang tertera di dalam azan, hayya 'ala salah diikuti dengan hayya 'alal falah. Tetapi di depan hayya 'ala salah ada Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Akbar, Allahu Akbar itu lambang Islam. Asyhadu an la ilaha illallah lambang keikhlasan. Dan ikut cara Nabi Muhammad itu lambang wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hanya salat yang demikian saja, salat yang boleh membawa kejayaan. Demikian juga puasa kami, zakat kami, haji kami, umrah kami mestilah dilakukan oleh Muslim. Muslim tersebut mesti ikhlas lillah, dan Muslim tersebut mesti ikut cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ya Tuhan kami,
satu demi satu alim ulama telah engkau panggil ke pangkuanmu. Menurut hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim, begitulah cara engkau, ya Allah, menarik ilmu di atas muka bumi. Tadi malam telah kembali ke pangkuanmu rakan kami yang sama-sama berjuang untuk menyampaikan dakwah sunnah, dakwatul haq. Ustaz Rasul Dahari, kami mohon ya Allah dengan kerendahan hati, Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Ya Allah, ampunkanlah, Allah yarham Rasul Dahari. Terimalah segala amal salehnya. Ampunkanlah segala dosa-dosanya. Luaskanlah tempat persinggahannya. Gantikanlah untuknya keluarga yang lebih baik dari keluarga sebelumnya, rumah yang lebih baik dari rumah sebelumnya. Masukkanlah, Allah yarham, ke dalam syurga. Lindungilah beliau dari azab api neraka. Jadikanlah kuburannya, ya Allah, bagaikan taman-taman syurga. Dan jangan Engkau jadikan kuburannya bagaikan kawah dari kawah-kawah api neraka. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim alaina bi su'il khatimah. Ya Allah, jadikanlah kami orang yang mengetahui dan kami juga mengetahui, kami banyak mengetahui, atau Engkau jadikanlah kami ke dalam golongan orang-orang yang jahil dan kami tahu akan kejahilan kami, sehingga mendorong kami untuk senantiasa menambah ilmu-ilmu yang bermanfaat, lebih-lebih lagi ilmu-ilmu tentang agama-Mu. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.